Rahasani tipra sora bohu Sanjana Debromani bagai saya nangya watanya wati hinya karai collection khlai laika bohu Sanjana Debromana mathangai narak lainani bagai yagla Bengal rahastawa bohu Sanjana Debromana treatment khlainani bagai bo langai thanglaika phiaba tabok bakha khamjak Sri Shankara Cancer Hospital mini balai shakha mini bagai bona aro admission narakjakliya yagla Kidwai Memorial Institute Cancer Hospital bo refer khlai roharjaka phiaba aro bahai no hai sajama bai Uananw khlai laijak mapasong te koktomani bisinti shawiman ka bohuk Sanjana Debromano last vaccine rana simi tongsho chemo vaccine roinadi tomungno thangke ba thangwano hanai shawi khanaraka social worker borom ganang pohor Debroma phiaba bohuk Sanjana Debromani balai bemar gobang mani bagoi bini langmano mathangai naraknani bagai balaike rik sanai shawi khanaraka social worker pohor Debroma elogio social worker Bishal Tirpra borokbo mokol nimukti yorlaijak joyakar naitong sini mangpliwo Pongka hamjatona kuya Sanjanani labdet norok norina bagise generok kabangma borok saimana musungjakha sangbaikha abono phabini final labdet norok norina bagise ngai sang saimana sini kuya Sanjana cancer manjakjak sang bono treatment khlaina ne bagai Bangalore tolai phaimani abono rokjotono si ngai sango sakango phaiga 17 tarikh sang paika ngai sang hospital duita sos khaimani kaisa SCG te kaisa hanga Sri Shankara ngai apani bere Shankara kaisa komni kaisa affordable khaimani hone sangara admission khaina hone direct tolai phaimani adino ngai sini flight sarai garotoni ngai phaite belai horom thanga ngai sanga horo thanglaika emergency o thanglaika ngai yango bo tani dolok nango borok kontak khai abo haike sing tlang lai mani ngai tabo kok ngai abo se sanga dino bono tlang kha ngai bini tata ni to sini report pong lap phone ngai aro jo to phone ka haipano bono admit khaimalia doctor ok saklai rekhata borok report nai saka mane ngalak orong galak borok ya kare re ma khaina ngai jo to report nai tamang khata bo bini bo hai problem mang kha ngai abam rok ma kisa sana bini ngai kabangma je body part ko boni organ do bo spread ang thangka boro ong khang ke bini lungs o thangka liver o thangka ngai blood o thangka te blood clot rok mong bai kha ngai tei tumor hai botong bini back side to into side to ta ngai abo kabang ma sing tongsio kaisa jaga hankai surgery rok kono klaiman khamo ngai amo hai kabang ma jaga sai bini baharai tong bai kha rom sai tong bai kha ngai na abone bagai doctor roga se risk nalia boro ya karai re khata ngai bini abo kok ni kok yakong o simi ngai yakong khono tan suiman khamo ngai yang saka bo bising bo jo jaga se motamoti baharai thangmane bagai doctor ok na ya karai re khata ngai nongni rang bo bainai private hospital bo hukaba ngai norok gana ni kasa government hospital tango Kidwai aro khono tlang de ni sing refer khare ngai abo sing video borikha kini ko ya bishal ne ro bo nukhona te ya ne ro ko ni yang update dekha ngai abo hage sangara tlang lai thangka tlang lai thang mani aro bo same condition no abo haina sao ngai jo to report nai boro bo same no ta abo haina ngai last option dekha boro moro chemo start khaimano chemo bai jodi thangkai ba thangka thanglia ka ba thanglia ngai bini to last ni 5% 10% abo khai simi si tongjo se sini ko ya Sanjanani ngai na belaikhai dukhon nangai phayo abo rokhona kai sen niya bosini aro salai belaikhai kablai kha jotun rok bibe nok ba khin sini mokon le mokti rokta ngai bini ama song bini bawo song to kono sia hai sen thangba ke karman abono sangbo belaikhai dukhon nango bini babe asa kosto kai tulai manita ngai tabo abono last option bini chemo rewe Banchi kheba Banchi kha
Banchi liya hingke ba Banchi liya namo haita borok samani hingke norok chemo start khaimano bongni kidwayok khaimano hingke problem hingke abo se sekango borokno tata telangpro borok phaipro bini mama o je biopsy khaimani je block je tissue no to bujakliya karono hospital o kawai phaijaka hingke tomungna tissue a je block biopsy ni tongkha hingke o kidwayo no bono chemo start khlaiman khamata hingke tabuk main problem hingke abono a je block grini bagai bono robo chemo naimaliya doctor okai size khaika norok tata o tesa back khlai thangde nongni jehetu aro se block ba aro tesa thangai chemo start khaide ni sauta hingke sang tabuk sab lainai discussion khailai tabuk sang chini Bangalore team ni Dinesh chini brother Dinesh bo bai thangai sang tamo khlaiman borok bo haike sobaiman tam khlaiman khlaimaya sengago mane kok sab lainai kisa sa sekon sa sang discussion khalainai ta tabuk thangai hingke mia to sang rest khlailai kha asek thoya sa yakhe tonglai mane mia tini sasa tholai kha ta hingke bini ekdom jora kom abono belaikhe jora kom buprojani tamung thano ke saiman ya abo ishor simi se saiman hingke tabok ishor ni thani se bini langma ishor jokhon langma rikhaba ishor ni thani se bini langma doctor ok to mongsa khlaimiya borok abono last option na surgery khaimano kuno khaimiya bini tai chemo simi se kaisa bini last option tongse chemo rei thangkai ba thangka hangya ka ba thanglia hingke 5% 10% hingke tonorok bo sio kwbangma sinai dong hingke kuno khaina kwrui kuno upai kwrui tei namo haita hingke abono seng belaikhe wana laijak belaikhe dukho bo nanglaijak tei norok kwbangma saimana mo sungjakha saimana bo nangnai aboni bagai update dio seng asek post khai soba laikha Tripura ganangoi chini dofa ganangoi raino soba laikha hamakhai sarai khonai sikla sikli okra sakra joto seng bini bagai emotion nanglai tongo bini bagai dukho nanglai tongo social media kholokaina bini mamang donation khanglai mani sorilai mani kablai mani abo khai mang angbo nugo hingke aboni bagai joto no hambai mario asake seng bono support khlaimani sobalai mani hingke Tripurani seng sobalai mani bising bono ongkhana asek khairok jaknai asek sobajaknai chini kuya Sanjana no ongkhana bono record haipano tabuk obo chini yago ya bono mathangmani doctor rok ni yago buya bono mathangmani tamokhe ishor simi se kaisa abono sanai abono update katal hingke seng tabuk discussion khai tamok khaiman maya seng nailainai hingke belaikhe hambai update dei tongphinai nai tongde jotono no hambai।